Kürdi Asker'i çalalım ya. Şeyin Kürdi Asker'ini çalalım. Sen seviyorsun zaten onu. Cemil mi? Söyle. Teslim. Birinci hane bitti, ikinci teslim bitti. İkinci hane. Dörde soralım kalır. Biraz serbest gibi zaten orası. Tek farkı, en önemli farkı Hicazkar'la Kürdicaskar arası, seyir karakterleri aynı, yapı da aynı. Karara giderken Kürdi perdesine basıyorsun. Yani Kürdi makamını şeddiymiş falan gibi anlatılıyor. Kategorize etmek için gerekiyor olabilir.
Hepimiz ilk başta öyle öğrendik ama hiç öyle çalmıyoruz yani. Eserlerin hiçbiri de öyle değil. Kültür asker böyle değil. Bunu kullanmıyor kültür asker. Yani notada bu var ama bunu hiçbir zaman basmıyoruz. Bunu basıyoruz. Buraya gelen şöyle bir glissandomuz var, tizden gelen. Bunu basıyoruz böyle. Ama kürdimiz koyu kür değil. Seyyah yerine kürdiyi basıyoruz. Onun haricinde yukarıda yaptığı şeylerin hepsi Hicazkar'da da yapılıyor. Zaten Hicazkar peşlerinde de çok aşina, hemen Evet. baştan Andırıyor. hemen girdik yani esere pat diye girebiliyorsun. İkinci hanesi Kürdi Hicazkar yapıyor. Yani şey var, Neva'da Uşak ya da buradaki koku Sina Zolvami Hüseyini makamı kokusu var gibi. Re mi gibi. Bu yazmış ama onu basamıyorsunuz. Şunu basıyoruz, sen de onu bastın. Ben de öyle çalmıştım zaten. Aynı name Kürdi Asker'in ikinci hanesinde var. Kürdi Asker böyle burada. Bu Hicazkar. Uşak. Biraz daha hüzünleniyor hocam. İşte. Evet. Yani şu perdenin eklenmesi. Onun haricinde Kürdi Hicazkar'ın içinde ne var? Hicazkar'ın içinde her şey var. Yani Neva'daki araban, yani Neva'daki araban demez, Neva'daki Hicaz, onu araban derler zaten. Arabanla girebilir. Neva'da Uşak. Buna da zaten çargah perdesi yüzündeki rasta arazbar derler. Şu çeşniye arazbar derler. Nerede bir rast varsa ikinci derecesinde uşak vardı. Çargahta rast varsa Neva'da da uşak oluşmuş oluyor. O yüzden Kürdi Hicazkar'ın 3 çeşidi var derler. Hicazkarlı Kürdi Hicazkar, Kürdili Kürdi Hicazkar, bir de arazbarlı Kürdi Hicazkar derler. Bestekarların hepsini kullanmışlar. Hatta öyle bir olmuş ki artık muhayyer makamı bile yok olmuş neredeyse. Neredeyse diyorum, yapılan eserler var tabi. Oradaki o arazbar çeşnisi, yani o uşak çeşnisi o kadar yoğun ki bazen muhayyer makam yerine Kürdi Hicazkar makamları filan şey olmuş. Kullanılır olmuş. İçinde birçok şeyi, rengi barındıran bir makam. Tam İstanbul'a ait bir makam aslında. İstanbul makamı deneniyor. Ne yaptık? Hicaz'a girdik. Uşak yapabildik. Gerdanın üzerinde de bir uşak çeşidi kullanabiliyoruz. Çok klasik inişleri. Ama hep göklerde gezer. Yukarılarda, orta bölgelerde, buralarda gezer Kürdi Hicazkar. Kararda sadece gider.
Tekrar yukarı çıktı. İyi zıplamak için çıktı yani. Orta bölgede kaldı. Gene zıpladı. Bak şimdi. Bak buradan aşağıya yavaş yavaş iniyor. Hop geldi kondu. Çünkü Kürdi Asker şarkı yaptık diyorlar. Baba baba Kürdi var burada. Ve bu çeşidin özelliği aşağı çeker. Böyle koyu bir çeşnidir Kürdi çeşnisi. Çok etkili bir çeşnidir yani. O yüzden zaten arabesklerin çoğu Kürdi. Çok arabesk böyle hani dediğimiz gibi insanı böyle bedbin yapan, böyle çalışma hevesini bile kıran, böyle alka batsın bu dünya moduna sokan bir şey. Dolayısıyla burada John ölümcül darbeyi de burada verir. Acem Kürdi'de falan olan şeydir ama Acem Kürdi'nizden böyle bir girer falan öyle kalır. Burada çok fazla böyle kullanılmıyor Kürdi askerden. Bu çeşniyle bununla yani böyle bir hala bir diri, sırtın diri filan sıkıntı çekiyor olabilirsin, üzgün olabilirsin ama sırtın diri. Burada toprak atıyorlar. Tabii tabii üstü gömün yani. Fatiha'da okudu. Telkin de verdi. Artık 7'sine bekleriz yani. O yüzden Kürdi askerde çok şeye dikkat etmek lazım yani bu tada. Çok hüzünlü makam, hüzünlü bir eser de olabilir. Ne bileyim işte birçok şey olabilir. Ne o? Gurbette güneş. Sözleri de zaten ama şey öyle değil. Hep uşak. Bu kadar bak. Sarardı derken Bu kadar. sarardı. Sarardı hakikaten. Ha. Ama öldüğü o artık çok fena acı çekti. Böyle bir şey yok. Şimdi muhayyer Kürdi'den farkı mesela. Muhayyer Kürdi'de bunlar var. Çünkü o muhayyer yapıyor parlak parlak. Kürdi çeşnisiyle karar veriyor. Koyu koyu. Gömün yani. 7'sine bekleriz. Tam öyle bir hakkı var gibi yani. Kürdi askerse de öyle değil. Kaybettik tamam yani ama iyi yaşadık falan gibi oluyor. Yani böyle bitiyor. Eskiden ilk kullananlar, yani Hacı Arif Bey'in falan terkibi oldu biliyorsun. Daha önce de kullanılmış birkaç yer var ama isim babası. Hicazkâr-ı Kürdi zaten o zamanki ismi. Böyle asil narin bir makam. Şimdi ne hallere gelmiş maalesef. Evet. Fahrettin Hoca Allah rahmet eylesin, Kürdi Hicazkârcıydı yani Fahrettin Çimenli. İlk yaptığı Taksim'de sahnede Kürdi Hicazkâr'mış. Hep de ondan Kürdi Hicazkâr istenirdi. Onun çok güzel kayıtları var bak YouTube'da. Hicazkârlı Kürdi Hicazkâr, Arazbarlı Kürdi Hicazkâr, Kürdili Kürdi Hicazkâr. Ayrı ayrı. Dinleyeyim ya. 8'er dakikalık, 3'er dakikalık, 5'er Taksim dakikalık. Tabii zaten onun Taksim bir girdi mi yarım saat yani böyle yok. Uzun uzun melodiler yapardı. Yani Kürdi Hicazkâr'da dikkat edecek şeyler o. Şurada Nema üzerinde uşağımız olduğu için, yani Arazbar çeşnimiz olduğu için bunun tiz tarafında benzeri
Yerdane üzerinde geldiği için şuralarda mücennep bölgesini kullandığımız yerler var. Uşak çeşnisini filan. Onlarda dikkat edeceğiz. Oralarda böyle biraz glissandomuz var. Biraz fazla mızrabımız var bazen. O lezzeti verebilmek için. Burada resmen şey var. Karciğer. Çok güzel. Yine karciğer. Bak iyice Buselikli başladı. Ne vardı? Hicaz. Bu Neva'daki Hicaz'ın çeşitlemesi. Yani şeye bağlıyor. Sonra çok güzel eser ya. Çok güzel. Bana şey gibi geliyor. Bunların hepsi bana kalem gibi geliyor. Mesela yazarın elindeki kalem gibi geliyor. Sazlar. Önemli olan sende ne var? Yani onu yavaş da yazabilirsin, hızlı da yazabilirsin. Çok estetik de yazabilirsin, çok böyle çirkin de yazabilirsin ama ne yazdığın önemli. Şekil de tabii önemli. Rahat okunabilir olması, anlaşılır olması da önemli ama ne yazdığın daha mühim. O yüzden sende ne olduğuna bakmak ilk bir anda. Benim hep dürtmeye çalıştığım o çalıştığım kişilerle. Yani sende ne var? Örnek olarak da şeyi göstermeye çalışıyorum işte yani Mevlana'nın Mesnevisi var mesela, Divan-ı Kebiri var ya da işte Ömer Hayyam bir şeyler yazmış, işte Dante yazmış, öteki yazmış. Ama bunlar Kamış'la yazmışlar. Yani kartal kanadından is mürekkebi, is oluşturmuş mürekkeple yazmışlar ama hala okunuyor. Yani asırlar geçmiş hala bir şey ifade ediyor. Evet. Bir şey var. O yüzden ne yazdığın için içerik daha önemli bir şey. İçeriğin oluşması için sende bir şeyin olması gerekiyor. Evet, iyi kalem önemli. İyi kullanmak önemli. Bütün bunların yanında ne dediğin en az onlar kadar önemli. Bizde genelde atlanılan şey bu. İyi kullanmak çok çalmak da oluyor. Yani çok arabaya binersen arabayı öğreniyorsun. Aynı arabayı uzun süre kullanırsan huyunu öğreniyorsun. Ya da işte başka agresiflikler arayabiliyorsun. Çünkü insan agresif duyguları da var yani. Onu da verebilmeli müzikte.
işte ne o? Var ya meşhur Vivaldi'nin İlkbaharda var. Ram tam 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 dararay raray ray böyle oturmuş kuşları falan görebiliyorsun. Kış da var. Rum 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 rum. Hakikaten soğuk hissettirdiği bölümü de var. Ya da fırtınayı hissettirdiği bölümü de var. Yani bunun gibi bir şey. Bunlara ben kalem gibi bak ama ister kalemi çok yazarak yendim ben kalemi yendim istediğimi yazıyorum de, istersen arkadaş oldum de. Her ahvalde sen ne diyorsun? Na geliyor iş. Doğru. Ama şey önemli yani ne bileyim. Şimdi bunu çaldıran tambur değil. Adamın ya bunu bestesini yaptıran beyni adamın. Yani nasıl bir şeyle bu ray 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 li la ri ra ri li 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 dam diye cümleye başladı. Bunu unutma. Bir başka motif. Buna cevap. Bir başka cevap. Bu buna cevap. Bir daha soru. Bu da buna bir cevap. Sonra neyle başlamıştı? Aynı şeyle başladı. Bu işte başladı ve aynı yere geldi. Ya da yukarı çıktı aşağı indi aynı yere geldi. Hiç önemli değil. Bir laf var ortada yani. Bu paragrafı, bu cümleyi, bu müzikal yapıyı kurabilmek asıl maharet yani. Yani çıkışın bir işi var. Yani ya da şey o devre kadar böyle bir eser yok. Öyle dinledim. Teknik olarak bunu çalabilecek beceride olman lazım. Ama daha da ötesi bunu besteleyebilecek bir birikimin olması lazım. Az buz eser değil yani. Çünkü bunu besteleyen adam bunu da bestelemiş. Klasik bir giriş yani. Baba gibi Muhammed usulü akan bir şey. Bu önemli olan. Tabii ki teknik olarak çalabiliyor olmak bunu besteletiyor. O yüzden o da önemli. Tam tersi de olabilir mi hocam? Bestelemek için çalabilmek. O da olabilir. Adamın içinde bu var. Gibi tabii. Kesin. Ondan dolayı evet. İkisi de yumurta tavuk meselesi yani. İkisi de birbirinin içinde. Dürten bir şey var adamın yani. O dürtünün oluşması lazım. Ben hep o dürtünün peşindeyim. Kendi adıma da öyle yani. Bulabilirsem ne hala çıkarsa ama bundan başa döneyim. Ya kalem gibi. Senin içinde ne varsa onu ortaya koyuyor. Tabii ki o kalemle uzun süre yazacak kondisyonun olması lazım. İstediğin gibi böyle hani eğer bir grafik sanatçısıysan, bir hat sanatçısıysan filan onu böyle çizebilecek, teslim onu tutabilecek ince bileğe sahip olman lazım. Yani nasıl çocuklar da hard diye çizgi çizer, gittikçe yumuşar. Sonra eğitim alanlar bir çizgi oluşturmak için 100 tane çizgi çizerler mesela eğitim alanlar. Sonra yavaş yavaş içinden belirginleşir. Yani o ince motor hareketleri gibi, ince parmak hareketleri vesaire bunlar tabii icrayı da besteyi de yükseltiyor. O yüzden sazla arkadaş olma, iyi arkadaş olmak lazım yani. Onu senin parmağın, senin içindeki duyguyu verebilecek bir hale sokmak lazım. Ya da çaldığın saza göre de o duygu yapısı değişiyor insanda. Atıyorum Cemil Bey kemençeyi aldığı zaman bambaşka bir şey oluyor adam yani. Burada
burada daha farklı bir, bu çalgı. Daha tiz karakterli, daha böyle kıvrak bir şey olsa, çalgı olsa o sana başka bir dünyayı açıyor. Bu sefer o dünyayla düşünmeye başlıyorsun ya da o dünyanın resimlerini çizmeye başlıyorsun. Kalemleri değiştirince. Aynen öyle.